Na yacaqu o William, au tiko i Caubati, tauni o Nasinu, au dau taleitaka na varogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Na yacaqu o Vereti, au tiko na tauni Nasinu, au taleitaka na varogo na Bula FM. Bula re, vei au mai ko Bula, au dau varogo ga na Bula FM, naba tu ga ena sere. Bula, na yacaqu o Polesi Banivalu, au tiko na Nasinu Town Council. Dau taleitaka vakalevu na varogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Au dau taleitaka tu ga na Bula FM, naba dua ena sere. E Korovou. Bula FM, naba dua ena sere. Ni sa bula vinaka. Sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Sa raica rawa na Minisitiri ni Bula e dua na mate sureti ka vuna tiko vakalevu na nodra mate na gone dramidrami. Oqo na itukutuku e vakadeitaka ki na FBC News o Vuniwai Isimeli Tukana, na daunivakasala ni mate sureti. Laurai ni tubu tiko na iwiliwili ni gone dramidrami e mate ka vu mai na mate oqo. Tukuna o Vuniwai ni qo na mate e dau vakadewataki vei ira na gone mai vei tinadra ena gauna ra se buketataki tiko kina. Vakadeitaka na Minisitiri ni Bula ni 80 na pasede ni lewe ni vanua era mate vu mai na mate sureti. Bala ki valeniveivesu me yabaki 6, 11 na vula o Senivalati Koli ni oti na nona vakadinadinataka na dua na cala ni kena teivaki na wai ni gaga, vaka kina na nona volitaka. Rogoci ena mataveilewai ni maliwa ni Okotova 2015 ki na itekivu ni yabaki oqo, e teivaka kina e Tamavua o Koli e rauta ni 103 na vunikau oqo, ka toka ena 182 na kilokaramu na kena bibi. Vakadinadinataka o Koli ni teivaka ena gauna e kau kina ki na nona iteitei. Vakayalia e dua na vuvale na nodratou yaya ni oti na kena yaco na kama ena mataka caca edaidai. Vakacacani tale ga e dua na valenilotu, koronivuli ni muri vuli, vaka kina na vale. Toka ena gaunisala na Luke mai Nabua na vale ka kama oqo. Tukuna o Rajesh Narain na komiti ni valenilotu ka kama ni toka sara ena 400,000 na dola na isau ni veika e vakayali ena vuku ni vakacalaka. Ki na qito, vakanamata na timi ni Samoa ki na Olympics ni 2019, ka vuna na kena vakarautaki e dua na timi me na mai vakaitavi ena sotasota ni Oceania ena mua ni macawa oqo. Dua na ka e sega ni yali rawa tiko ena nodratou vakasama na vakalesilesi, oya na kena sega ni vakadeitaki na nodratou idabedabe ki na sotasota ni Olympics ena yabaki oqo. Ia ratou na saga vakaukauwa me ratou na rawata na qaqa ena mua ni macawa me vaka na nodratou inaki. Samoa e tobu vata kei Australia, Solomoni, New Caledonia kei na Yatu Kuka. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku. Ni qai namaka ena Bula FM kei na Radio Fiji One ena ikuri ni tukutuku oqo ni mataka. Ni vakacegu vinaka. Ni bula vinaka na lewe i Viti. Oqo na makete i Tavua. Au marama ni Tau, Malomalo, Nadroga. Au vakaoti sara i Sawaiaki ga au. Au dau taleitaka na vakarorogo na Radio Fiji One. O keitou mai Serua, keitou dau vakarorogo ena Radio Fiji One. Na domo i Viti, na voqa ni yanuyanu. Ni bula, na yacaqu o Loata Ratu, au marama ni Tailevu, au vakatikotiko ga e Davuilevu Housing. Au dau vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu.